Es triste a lo que hemos llegado. Ya en internet encuentro mucho de estos servicios, o lo cual incluye ponerle bocinas a tu auto para simular el ruido del escape, y todavía dicen que es racing. Ni uno, ni dos, sino tres sonido escape para este BMW Serie 3. El sonido escape de Madhouse, este se llama el doble XL. Significa que tiene dos altavoces de graves y un altavoz de agudos. Con esto vamos a conseguir que nuestro coche suene a racing total. Y también os quiero enseñar, para hacer una correcta instalación, qué es lo que hay que hacer. Desmontar el paragolpes, desmontar la viga